İyül on doquzda Aqmescitteki Gagarin bağçasında Oraza bayramına bağışlanğan bütünqırım tantanalı merasim keçirildi. Merasimde yarımadanıñ çeşit köşelerinden kelgen biñlerce musulmanlar iştirak etti. Был пост, вот как бы, поэтому праздник сейчас в честь этого поста. Ну, хороший, хороший праздник, да, мы с друзьями пришли вот сюда. Да. Достаточно неплохо, много людей присутствует. Вот на данный момент ведутся соревнования по греко-римской борьбе, достаточно интересно. Хорошие ребята борются. То есть, ну, стоим, смотрим. Вот. Qurman qasabasından keldik. Bütün qorantamıznen, dört tane balaçıqlarımıznen. Şükür, keldik, yetip keldik, Allağa şükür. Bir şekilde bayram künlerini keçirmesini tileyim. İnşallah, kelecek bayramlarımızğa da hayırlısınen yetişip, qarşılamağa, orazalarımıznı tutmağa Allah Rabbimiz nasip etsin epimizge. Bütün cümlemizge güzel bir hayırlı bayramlar, hayırlı yıllar, hayırlı yılımız bayram, kelecek bayramımızğa qadar keçirmesini tilerim, inşallah. Parkta sanat mahsulatı, qırımtatar ve islâm timsalleri ile suvenirler sergisi, mehendi ve qırımtatar nağışı master-klassları teşkil etildi. Master-klasslardan qazanılğan para ağır hasta balalarına teslim etilecek. Достаточно интересно, принимаю участие уже второй раз. Очень рада, что у нас есть такая возможность помочь деткам больным, поэтому очень рада, что вот уже так много народу достаточно собралось. Надеюсь, что в таком же таком положительном настроении вот также продолжим. Bundan da ğayrı, bu yerde küreş, armresling, santıraç yarışları keçirildi. Проходят соревнования, солнечный день, большой праздник, достаточно много участников. Стараемся, чтобы без травм и принести что-то полезное сегодня, хорошее для ребят, научить их армрестлингу. Eñ lezetli pilâv yarışı musafirlerniñ diqqatını celp etti. Bu yerde pilâvnıñ bir qaç çeşitleri pişirildi. Alla er kese savlıq bersin, er kesniñ evinde quvanç olsun. Daa çoq yıllar balalarımız, torunlarımız, torunlarımıznıñ torunları özümizniñ Vatanımızda yayrap yaşasınlar. Balalar içün resimler konkursı keçirildi. Resimlerde esasen qırımtatar timsali olğan tamğa, aynen yıldız ve camilerni körmek mümkün edi. Дети дошкольного возраста. Я заметил, работы есть и те, кто уже в школу ходит, школьники. Около 20 работ. Критерий старались критично не оценивать, то есть ставить максимально хорошие оценки, чтобы мотивировать детей, чтобы они дальше занимались этим. Ну, постарались самым хорошим работам дать самые лучшие оценки. Musafirler içün qırımtatar artistleri, oyun ve vokal ansamblleriniñ iştiragi ile kontsert programması taqdim etildi. Resmiy şahıslar yarımada sakinlerini bayram munasebeti ile hayırladı. Sayğılı vatandaşlarım, bizler bugün devletin denişmesi munasebeti bir buçuq yıl oluy. Ana Vetanımızda, elbette ki, çoq stresler keçti, amma şükürler olsun Mevlamıza, balaban bir denişmeler, balaban qan tökülmeler, ölümler içimizde, milletimizde, başqa milletlerden olmadı. Bunı unutmañız, sayğılı deliqanlılar. Eger bizler bizlere yaptıqlarını biz de yapacaq olursaq, bizler qazanamaycaq, yutturacaq, bunı unutmañız. Size soñ olaraq bunı söyleyim. Bizim 230 yıllıq bir tarihımız bar. Burnumızıñ üstüne süreklenip gezen bir tarih. 230 yıl. Amma sizlere bunı rica eteyim. Tarihımızı balamızıñ balasına qadar, ahirete qadar unutmayacaq, unutturmayacağıq, amma tarih boyunca yaşamaycağıq. Neden? Tarihımızdaki yapılan hatalar, babalarımızıñ bastıqları tırnavuçlara biz basmayacağıq. Bizleri ne qadar talaştırmaq isteseler, bizleri ne qadar parça-parça bölmek isteseler, hayır, ablalarım, ağalarım, oğlanlarım, qızlarımız, gençlerimiz, aqıllı oluñız. Saqın bir kimseniñ masalına, bir kimseniñ fitne-fesasına inanmañız. Kerekmey. Bizler ana vetanımızdayıq. Bugün burada bizleri bu qadar seveni bizler bu qadar seveceyik. Bunı unutmañız. O zaman bizim toprağımızda, bizim mekânımızda barış olacaq, toy olacaq, bayram olacaq. Endi eki yıl devamında Oraza bayramı raatlıq künü olaraq ilân etile. Bu sene bayram ilk sefer devlet seviyesinde teşkil etildi. Bayram teşebbüsçileri qırımtatar gençleri ve göñüllileri oldı. Merasim Qırım ve Sevastopol şeeri musulmanları diniy idaresi tarafından Qırım ükümetiniñ destegi ile teşkil etildi.